Ах-хӀур ду ахь деш долчун мах. А вот и клиенты этих самых заведений. И самое печальное, что среди них не только мужчины. А в этой семье только после рейда мэрии выяснили, кто за кем замужем и где живёт молодая женщина, которая развелась ещё год назад. Хьенан цӀийнда ву церан? Муьлхачун цӀийнда ву? ХӀа? Цхьанне цӀийнда со ма. Цо ма боху, хьенан бара, ми, вайца. Хьенан майра ву, там майра ву боху шен? Майра ву. ХӀа? А хӀун мелла? ХӀун мелла аша? ХӀа? ХӀун мелла, ала хьо до? Ма ца мелла. Трезво ву. ХӀа? Хьо борша стаг вац хьо, пичча хӀун ду тӀа? ХӀа? Уф, я, да. ХӀокху лакха луьйла, сигарет, моццо, ана ша, гӀаркъи, магӀа, моццо беза, беза нахера. Шен нуц вази, а? Мила ву шен нуц? Мила ву? Хьо боху шен нуц. Со хьан нуц ву. Лер вац со. Цо хӀун боху хьан нуц, и хьан марехь? Хьан нуц хьан? Лер вац со. Цо хьан шен зуда боху, цо хьан шен нуц боху. Лер вац со. ХӀа? Хьан вара, шен нуц, маца дуьйна дӀа ву шен нуц? Вай зон, маца дуьйна дӀа ву шен нуц? Маца дуьйна дӀа? Гелднар ву, гелднар ву. Аш юкъ шозза-кхузза бен хила вац церан. То, со нуц ву. Ну. Валер вац со ма вац. А? Хьан веза? Марехь хила вац цигахь? Маца хила? Хьан хӀун дан кхайкхина, мича кхайкхина? Ас ца кхайкхина цхьа а. Цхьаьна Ӏаш ма ду шу, муха ца кхайкхина? Дац, мича Ӏаш ду цхьаьна? Цхьаьна кафе чуьра ара а доьлла, дӀадоьлху, соьга хьан ма дийцина, хьан ма веана. Кафе, та, кафе чуьра. Кафе ма йита дера, кафе муха йита? Со хьан нуц вац. Цхьа жимма лелочун цхьа жоп хьуна ло. Со сайн цӀа доьзал болчу ву со. Ма дийца хьажа ду цигахь. Ӏа ду дий? ХӀа? Ю. А, хьо хӀун де фу ахьа? Виста ван яц битина ахьа. ХӀа? Маца йитина ахьа, маца шо ду, цхьа шо ду, ши шо ду, а йитина, кхо шо ду, бутт бу, а йитина, мел хан йитина? ХӀа? Цхьа шо со ван. А ши цӀа Ӏаш ю, мича Ӏаш ю? Ши цӀа ю. Мича Ӏаш ю, цӀа Ӏаш ю? Хьо ха деза, мича Ӏаш ю? Хьо цундела ду шу, ас динарг догӀу, ас юкъадаьхнарг догӀу, муфтияте мах беш. Моллиси, вукханци, вукханци, вукханци догӀу, массо а дина догӀу, кехат даьккхина, ю цӀа яхийтинчийн догӀу, цӀа яхийтина хууш. ЦӀахь Ӏан езий хууш, ю ахь жоп дала дезий хууш, марехь цо жоп дала дезий хууш догӀу. И процедура цунна ю яхха ма ю хи, хьан хьал, цунна хьуна цуьнга марехь ю моьтту, ахь иза догӀу, шу цӀахь Ӏаш яц боху. Мича Ӏаш, хьайца Ӏаш, мича Ӏаш дийца? Дийца? ХӀа? Дейша Ӏаш. ТӀаккха вешин хьан Ӏаш жира яли? ХӀа? ХӀа? Вай да, хьо хӀунда ду, къаркъа муьлш ду, хьан? ЦӀа йина хууш ца хилча ду. А ца хета, веша, я ца хета, я хьай, прическа, я хьай. ХӀара ву а дон, нахана герга дон, хӀокхун зуда дон. Моса кафе чохь йолале шу бохуш, юьйцуш дон, цуьнан зуда бохуш. ХӀокхун дон, ваша дон, ши зуда, ши йиша мара боху, Ӏаш ву хӀара. ХӀара ю дон, лелаш дон. Ши таг сий деана лелаш хьо. Шин цӀийн сий деана лелаш хьо, кхайса. Хьуна шо ду боху хьан йиша йитина цо? Хьуна йитина цо цхьа. Хьан йиша дон, хӀора суьйранна гастролашкахь ю. ТӀаккха